Supak kultat kané tatné appíng kumpasugen supak Myanmar olok duné ngoluk Okhom sok Halpang honggothon dolo Myanmar Rumyang arang olo camp mola dungai ot camp mola dudolo ngoluk Bharat sorkar sok hoino gíla ek bom kokki gamígla paktom na ngolu kinna dung odokké ot kérang do NSK lokké odokké PLL lokké dutangko honggothon lok hibirém gom gamígla paktom na ngolu supak kinna dung yo 12ta, yo 2ta boja dokké 4ta dopé derkoru hodik drone camera kokki akromon na ngoluk Alpha lokké hobhapoti Noyon Okhom bí sipakkang émna ngolu kinna dung odokké Noyon Okhom mé mosíla dudolo Ganesh Okhom odokké Pradip Okhom mé gom lédupé drone akromon na sikang kom na kinna du je odokké supak Bharat sorkar ba Okhom sorkar kinma émdu je ngoluk Bharat sorkar rokké hoinom mélígla ngolu drone akromon ima aru ngolu bomém géma émdu je odokké Paresh Baruah bí ludu je nolu Bharat sorkar ba Okhom sorkar odok porinam bhugiye émna ludu je odokké supak Okhom sopé ba social media lopé ba Okhomor mukhyamantri ba rashtrapati lopé bí dojikko bidu je Paresh Baruahngké honggothon dé édé ainé agerém nolu germa ngolu odokké protikodém biye émna ludu je odokké Noyon Okhom mélang odokké Pradip Okhom bulu bínyi sikang odokké Alpha lokké hobhapoti Noyon Okhom bí sipakkang odokké Ganesh Okhom odokké Pradip Okhom buluk aum dé sikang émna ngolu kinna dung. Odokké Okhom sok mukhyamantri dé gom ludu je ngolu édém kinma émdu je ngolu édém ngolu kinpé mí police army édém imíl army battalion igom ngolu édém kinye ngolu kolopé message gadang ngolu message ém sim bima émdu je odokké Paresh Baruah aglíng gamna supak ludu je odok porinam dém Bharat sorkar ba Okhom sorkar hoino kídí dé ba sorkari bhabe bhugiye émna ludu je odokké ngolukké Okhom sokké manggo sunam mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma bí okkok komna lutang édém supak luta sokké appíng régama tatkang kílai. চাওক, বিষয়টো সম্পৰ্কত ভাৰত চৰকাৰে এতিয়ালৈকে আমাক একো জনোৱা নাই আৰু অসম আৰক্ষী এই ঘটনাক্ৰমৰ লগত জড়িত নহয় বা অসমৰ মাটিৰ পৰাও কোনো ধৰণৰ এনেকুৱা আক্ৰমণ চলাৰ বাতৰিও মোৰ হাতত নাই। এতিয়ালৈকে যিখিনি খবৰ আহিছে, অকল আলফাৰ বিবৃতিৰ পৰাই আমি পাইছো। ভাৰত চৰকাৰৰ পৰা এতিয়ালৈকে একো বিবৃতি দিয়া হোৱা নাই। যদি আৰ্মীয়ে এনেকুৱা অপাৰেশ্যন কৰে, সাধাৰণতে আৰ্মীৰ পৰা প্ৰেছ ৰিলিজ আহে। এই মুহূৰ্তলৈকে আৰ্মীৰ ফালৰ পৰাও আধিকাৰিক একো মন্তব্য দিয়া হোৱা নাই। সেইকাৰণে মই ভাবো যে আমি অলপ অপেক্ষা কৰোঁ, গধূলিলৈকে হয়তো পৰিৱেশটো আৰু অলপ স্পষ্ট হ'ব। Supak odokké Noyon Okhom ké íradé bíkké tani kama anyok dung bík amen bírmé ko dung odokké bagín bíkké bagín ko dung odokké Noyon Okhom ké íradé okkok komna édém luton supak ké luta sokké édém rékama pun pun pé léngkan biye okkok komna lutoji Noyon Okhom ké íradé. কিমান চনত গৈছিল, কেতিয়া যোগাযোগ কৰিছিল নে নাই? নাই, যোগাযোগ একো নাই মোৰ লগত। কেতিয়া গৈছিল? কেতিয়া মানে কিমান চন আছিল ধান? 89ত। অ, 89ত আছিল। সেইটো কেতিয়া গৈছিল? কেতিয়া তাৰ আছিল তাৰমানে? তাতে তাৰপিছত আৰু কি আৰ্মি চাৰ্মি আহি থাকে, পুলিচ চুলিচ আহি থাকে, সুধে, আহিলে সুধি কওঁ, মই গম নাপাওঁ একো। প্ৰথমতে ভূটানৰ, প্ৰথম যে ভূটানৰ যুদ্ধ হৈছিল, কেতিয়া মৰা বুলি শুনিছিলোঁ, কিন্তু তাৰে পিছত আৰু টিভিৰ নামটো পাই থাকোঁ, কিন্তু নাজানো, কিন্তু পুলিচ আহি থাকে না নি থাকে না এনকে, 26 জানুৱাৰী দিনা, 15 আগষ্টৰ দিনা আহি মোক নেই, এনকে আউটপোষ্টকো নেই। যা ভাদ্ৰ 13 তাৰিখে মোক নলবাৰীকো নিছি, দিনটো ৰাখছি, ৰাতি 1টা বজাত এৰি দিছি মোক থানাৰ পৰা, পাঠশালালৈ, প্ৰথমতে টিহুকলৈকে আনলা, টিহুৰ পৰা পাঠশালালৈ আনি মোক ৰাতি 1টা বজাত এৰি দিছি, এই ভাগিনটোৰ লগত। মুখ্যমন্ত্ৰীক এটাই অনুৰোধ, ডেড বডিটো যাতে আমাক দিয়ে, সেয়ে আমি আহ্বান আমি মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়লৈ। Bulu appí dé lékopé ludu je sé Pradip Okhom ké íradé, sé supak Pradip Okhom dé Pradip Okhom ké íra sok lupo sunam ké appíngém léngkanye bulu ludu je, buluk dead body dém Okhom sorkaré supak ba Alphangé ngoluk íra lopé sonjai kupé lage émna lupa. যোগাযোগটো এতিয়াতো তেনেকে নাই। 2007 চনত যেতিয়া ধৰিছিলে, আপোনাৰ মাৰ্ঘেৰিটাত, তেতিয়া তেখেতৰ লগ আহিছিলে, ঘৰলৈ আহিছিলে। ডিব্ৰুগড় জেলতো 3 মাহ থাকিলে। তাৰপৰা ঘৰত আহি আপোনাৰ 1.5 মাহমান থকাৰ পাছত তেওঁ পুনৰ গুৱাহাটীলৈ যাওঁ বুলি গ'ল আৰু অহা নাই। অহা নাই। আমি এইটোৱে কওঁ, তেখেতসকলে যাতে আৰু ডেড বডি ঘৰত যেনেকে হ'লেও আনি আৰু দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰে যেন। Supak sé Ganesh Okhom ké íradé, Ganesh Okhom ké íradé dolungé Soraideo Babari émnam dolung do odokké Ganesh Okhom ké anédé supak kabdanna ludu je ngoluk Okhom sok mukhyamantri ba Alpha honggothon Paresh Baruah bainiyé bík aodém dekko kangkíkuma na mikao raijé sim kangkíkuma bulu sim kangkíkuma, dead body dém ukum so mélík bikmíl aiyépé émna kumpa. যদি পাৰে তেওঁলোকে আনি দিয়াটো ভাল পাওঁ। নহয় জানো? গতিকে আজি অত বছৰ কোনো আমাৰ গাঁও ককাই ভাই, বাই ভনী কোনো তেওঁ দেখা নাই। অনাদিয়াটো চিন্তা কৰোঁ।